Nyob zoo na, hnub no peb yuav los teem naj kom ntsej muag kheem kheem dub dub li no na, tham qhov peb ntau ntau li no na. Mus saib seb peb yuav teem li cas na, pais. Ces thaum no kuj yog thaum kuv tha hoo phwb tas lawm ces kuv los kos khiub lawm xwb na, ces kuv kuj kos tau kuv tus khiub li no. Ces mus lo ob daim kom ua rau qhov muag ntse ntse na yom. Cov no ces kuv tsis muaj khoom lo ces kuv tso cov niag ntaub es lawv mus tsham txhav tshuaj lo xwb. Ces peb kuj tha xis dub rau tom lub 10 qhov muag na. Ces muab tha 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 rau, tha sab tom thiab tha tha sab tom rau ces muab xis dawb tshooj rau. Kuv tsis txawj tha qhov peb heev thiab na, tshooj xis dawb rau ces kos eyeliner rau, nyuam qhuav xyaum tha xwb ces thaum no ces kuj tha tas na. Tha tas ces muaj ob daim no lawm kiag, mob tshaj plaws li lawm. Muab daim no tes kiag li no, ces thaum no ces tau li no lawm na, ces thaum tha tas ces nws kuj yuav zoo li no, kuv tsis thaim tas na yom, ces nws kuj yuav zoo li ob daim video no na yom. Thaum tha tas ces nws kuj yuav zoo li no na. Leej twg nyiam ces mus xyaum tha thiab yom, kuv tsis muaj khoom txhij, kuv nyuam qhuav xyaum los tha qhov peb xwb, kuv kuj tsis tau mus kawm tha qhov peb thiab, nyuam qhuav los xyaum xwb. Tha tau li cas los xob thuam na.